wabarakatuh. Ibtigha'an li mardatillah wa li syafaati Rasulillah wa li husuli jami'i maqasidina al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Shahifah 3 halaman 3 baris keberapa itu? Tengah-tengah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma aradal musannifu ityanal maqsudi ata awalan bil abwabi al arba'in. Walamma arada sumangsane ngarepake sapa al musannifu kai musannif ityanal maqsudi ing nekaake maksud ata mongko teka sapa musannif awalan ing dalem kawitane bil abwabi kelawan pira-pira bab al arba'ina kang 40. Bil abwabi kelawan pira-pira bab al arba'ina kang 40 ala sabili sarodi ing atase dalan runtut. Ing atase dalan runtut liyakuna supaya ana apa abwab iku unwanan dadi tetenger lihadal kitabi maring ikilah kitab tashilan krana gampangake lil mutanawilina maring wong kang merkoleh kabeh. Jadi kitab ini terdiri atas 40 bab nggih yang oleh musannif disusun sedemikian rupa sebagai upaya untuk memudahkan bagi kita sebagai pembacanya. Faqala nuli dawuh sapa musannif, al-babul awwalu al-babu tawi bab al-awwalu kang pertama iku fi fadilatil ilmi wal ulama ing dalem mertelaake kautamaane ilmu wal ulama ilan ulama. Bab pertama menjelaskan tentang keutamaan ilmu dan ulama. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fiddin. Falaula nafara kena apa ora budalan mingkuli firqatin saking saben-saben pantan, saking saben-saben kelompok, minhum saking kaum sapa ta'ifatun kelompok siji liyatafaqahu supaya mendalami sapa ta'ifah nemen-nemeni ing dalam paham sapa ta'ifah fiddini ing dalam masalah agama. Fiddini yang dalam masalah agama. Bab pertama menguraikan tentang keutamaan ilmu dan ulama. Satu ayat yang dinukil pertama kali oleh Mbah Nawawi di dalam syarahnya ini adalah ayat falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fiddin. Makna bebasnya adalah dalam satu komunitas masyarakat hendaknya ada satu kelompok orang, satu kelompok masyarakat yang memang concern fokus untuk mendalami agama, untuk memperdalam kajian-kajian tentang keagamaan. Yang menarik, lafadz pendalaman tadi diungkapkan menggunakan kata yatafaqahu. Yatafaqahu ini kalau dalam istilah ilmu alat disebut fi'il mudhari' nggih, fi'il mudhari', tafaqaha yatafaqahu. Arti mudhari' itu apa? Fi zamanil hal wal mustaqbal. Menjelaskan satu periode masa sekarang dan yang akan datang. Maka kata beberapa pakar keislaman ketika Allah menyampaikan ayat tentang pendalaman agama melalui fi'il mudhari', harapannya apa?
terkandung maksud upaya pemahaman agama itu bersifat kontekstual, baik metodenya maupun substansi pembahasannya. Nah, gitu. Itu yang diharapkan. Tentu dalam batasan ini kita mengenal satu makalah yang biasa kita pegangi, al-muhafadzatu 'alal qadimi shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Mempertahankan tradisi lama yang baik serta tidak lupa kita juga mengambil, kita tidak menutup diri terhadap hal-hal baru yang juga lebih baik. Nah, gitu. Maka kata yatafaqahu itu sifatnya dinamis belajar agama. Nah, fakta otentik dalam sejarah kita melihat dulu ini cerita romantisme Islam. Dulu umat Islam itu adalah satu komunitas yang sangat luar biasa maju. Kita mengenal sebelum Eropa menjadi satu pionir peradaban dunia, itu Islam sudah mengawali. Bahkan kalau kita lihat sejarah secara jujur, orang-orang Eropa, orang-orang Barat itu punya hutang kepada Islam karena peradaban yang mereka alami hari ini salah satunya lewat pintu kemajuan yang dialami umat Islam. Tempo dulu, nggih. Biyen, cerita biyen. Nah, gitu. Cerita biyen. Loh, kenapa bisa demikian maju? Karena mereka dalam konteks pemahamannya tafaqahu, dinamis. Tidak jumud, tidak stagnan, tapi berkembang terus. Maka lahir pakar-pakar keilmuan dalam bidang Islam sekaligus sosok yang sama menjadi pakar dalam bidang saintek kalau istilah sekarang. Ada ahli fisika, ada ahli matematika, ada ahli geografi, ada ahli sejarah. Semuanya lahir dari rahim umat Islam. Itu dampak yatafaqahu tadi. Maka kalau tadi Mbah Yai pagi tadi memberikan satu sinyalemen kuat tentang hadis yang harus dipahami kontekstual, salah satunya santri harus mendalami sekian banyak ilmu-ilmu modern, maka ketemu dengan ini. Hingga bahasa yatafaqahu itu bisa terus dikembangkan, nah, gitu. Tentu dengan tidak melupakan khazanah keilmuan yang telah diwariskan para ulama-ulama kita tempo dulu. Itu yatafaqahu fiddin. Hasilnya apa? Al-ulama, orang-orang yang betul-betul berkapasitas sebagai ulama. Nah, gitu. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Orang-orang yang punya rasa khasyah kepada Allah itu adalah ulama. Jadi orang lah ya, bukan makhluk lain, orang. Kalau ada yang bilang hewan itu ulama, ya keblinger itu ya. Masa ada hewan jadi ulama? Tidak ada ceritanya itu, tidak ada ceritanya. Makanya kalau menafsirkan Al-Quran itu tidak boleh dengan nalarnya sendiri, tidak boleh. Harus menggunakan pendekatan-pendekatan yang itu afsah secara keilmuan. Nah, gitu. Afsah secara keilmuan. Itu Nabi sudah wanti-wanti, man fassaral Qur'ana bi ra'yihi falyatabau maq'adahu minan nar. Sapa wonge menafsirkan Al-Qur'an semata-mata menggunakan akalnya saja, maka bersiap-siaplah untuk mengambil tempat di neraka. Nah, gitu. Makanya harus ada referensinya. Kalau dalam bahasa hadis harus ada sanad keilmuannya. Nah, gitu. Niku bab pertama. Al-babus tsani utawi bab kang nomor 2 iku fi fadilati la ilaha illallah, jelasake keutamaane lafaz la ilaha illallah. Qala dawuh sapa Al-Fakhrur Razi, Fakhruddin Ar-Razi. Waqad dzukira teman-teman den tutur disebut apa hadzal kalimatu ikilah kalimat fil Qur'an yang dalam Qur'an fi sab'atin ing dalam 7 wasalasina lan 30 apane maudhi'an panggonane. Dalam penelitian Fakhruddin Ar-Razi, lafaz la ilaha illallah tersebut dalam Al-Qur'an sebanyak 37 kali. Isnani utawi kang loro iku fil Baqarati ing dalam surat Al-Baqarah wa arba'atin kang papat iku fi Ali Imran ing dalam surat Ali Imran wa arba'atun utawi kang papat iku fi Ali Imran ing dalam surat Ali Imran wa wahidun utawi siji ku fin nisa ing dalam surat An-Nisa wa isnani utawi kang loro iku fil An'am ing dalam surat Al-An'am wa wahidun utawi kang siji
iku fil a'rafi ing dalam surat Al-A'raf. Wa isnani utawi kang loro iku fi taubatin dalam surat Taubat, wa wahidun utawi kang siji iku fi Yunus ing dalam surat Yunus, wa fi Hud lan ing dalam surat Hud, wa fi Ra'di ing dalam surat Ar-Ra'd, wa fi Nahl ing dalam surat An-Nahl, wa salah satu utawi kang telu iku fi Toha ing dalam surat Toha. Wa isnani utawi kang loro iku fil anbiya ing dalam surat Al-Anbiya, wa wahidun utawi siji iku fil mukminin ing dalam surat Al-Mukminun, wa fin namli lan ing dalam surat An-Naml, wa isnani utawi kang loro iku fil Qasas ing dalam surat Al-Qasas, wa wahidun utawi kang siji ku fi Fatir ing dalam surat Fatir, wa fi Shafat ing dalam surat As-Shafat, wa fi Zumar ing dalam surat Az-Zumar, wa salah satu utawi kang telu iku fil Mukmin ing dalam surat Al-Mukmin, wa wahidun utawi siji iku fi Dukhan ing dalam surat Ad-Dukhan, wa fi Muhammadin lan ing dalam surat Muhammad, wa isnani utawi kang loro iku fil Hasyr ing dalam surat Al-Hasyr, wa wahidun utawi kang siji iku fit Taghabun ing dalam surat At-Taghabun, wa fil Muzammil ing dalam surat Al-Muzammil. Jumlahnya 37 menurut penelitian Syekh Fakhruddin Ar-Razi. Lafaz la ilaha illallah termaktub sebanyak 37 kali. Ngoten nggih. Al-babu salisu bab kang nomor 3 iku fi fadilati bismillahirrahmanirrahim. Ing dalem jelasake keutamaan lafaz bismillahirrahmanirrahim. Waqat kala teman-teman dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yuradu ora den tolak, la yuradu ora den tolak apa du'aun donga, awaluhu kang utawi kawitane donga iku bismillahirrahmanirrahim, lafaz bismillahirrahmanirrahim. Ngendikane Kanjeng Nabi, setiap doa yang diawali dengan bismillah, maka doa itu tidak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala dawuh Kanjeng Nabi, wa inna ummati lan sak temene umat ingsun iku yaktuna teka sapa ummati yaumal kiamat ing dalem dina kiamat, wa hum hale utawi ummati iku yakuluna padha ngendika sapa ummati, ngendikane napa? Bismillahirrahmanirrahim, lafaz bismillahirrahmanirrahim. Fatatasaqalu mongko dadi abot apa hasanatuhum kebagusane ummati fil mizani ing dalem timbangan. Fataqulu mongko takon napa takon ngoten nggih, sapa al umamu pira-pira umat mau tawi apa iku rajaha ngunggulake, iku rajaha ngunggulake apa mawazina ummati Muhammadin ing timbangane ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fataqulu mongko jawab sapa al anbiya para nabi lahum maring umat niku wau, kana ana apa mubtada'u kalami ummati Muhammadin, kawitane pengendikane umat Muhammad iku salah satu asma'in telu pira-pira jeneng, telu pira-pira asma min asma'illahi saking pira-pira asmane Gusti Allah al-kirami kang mulya. Lawudiat lamun den seleh apa salah satu asma, lawudiat lamun den seleh apa salah satu asma fi kafatil mizani ing dalem piringane timbangan, wawudiat lan den seleh apa sayiatul khalqi, apa sayiatul khalqi kaolonane makhluk jami'an hale kabeh fil kafati yang dalam piringan al-ukhra kang liya, la rajahat yakti unggul, la rajahat yakti ngunggulake, la rajahat yakti ngunggulake apa salah satu asma ngunggulake hasanatihim ing kebagusane khalqi,
ing kebagusane khalqi. Niki fadilah yang disampaikan niki nukilannya nanti secara secara utuh disampaikan per babnya. Salah satu fadilahnya kata Rasulullah dawuh Kanjeng Nabi, doa yang diawali dengan bismillah tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus somben niki umat Kanjeng Nabi niku dugi teng dinten kiamat, lafaz yang terucap itu kalimat bismillahirrahmanirrahim. Dan itu menjadi sabab beratnya timbangan kebaikan umat Muhammad. Di lafaz bismillah itu bisa menjadi sabab beratnya timbangan kebaikan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga umat-umat lain bertanya, cara bahasa kita, kok umat Muhammad ki rahasiane apa toh? Timbangannya apik kok abot-abot kabeh gitu ya. Para nabi mereka menjawab, karena setiap pembicaraan mereka, kalimat mereka, kalam mereka, statement mereka diawali dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim, di mana kalimat itu merangkai 3 asma Allah, merangkai 3 nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang andaikan 3 nama itu ditimbang, satu taruh di sebelah kanan misalnya, terus yang sebelah kiri ini sayyatul khalqi, sisi negatif seluruh makhluk kumpul dari siji tengriki, yang ini 3 asma tadi lara jahat, ini masih lebih berat dibanding yang ini. Ini fadilah dari bismillahirrahmanirrahim. Maka selaras dengan kemarin kita sampaikan, Nabi wanti-wanti kepada kita, setiap amal baik itu hendaknya diawali dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim agar nilai kebaikannya menjadi sempurna, tidak terputus. Kullu amrin dibalin la yubda bi bismillah fahuwa ajzam. Barang baik yang tidak diawali dengan bismillah maka terputus kesempurnaan baiknya. Nah itu. Niku keutamaane ngaten. Qala dawuh Kanjeng Nabi, wa ja'ala lan dadekake sapa Allah taala hadhil ayat ing ikilah ayat, dadekake sifaan ing dadi tombo min kulli dain saking saben-saben penyakit, wa ghinan lan semugih min kulli faqrin saking saben-saben fakir, wasitron lan aling-aling minan nari saking neraka, wasitron lan aling-aling minan nari saking neraka, wa amanan lan sentosa. Sentosa niku merasa aman. Minal khosafi saking ambles, wal masahi tegese ambles, wal qadhafi lan dalih. Dalih niku maksude napa jenenge tuduhan-tuduhan. Madamu selagi ana langgeng sapa makhluk iku ala qiraatiha ing atase maca bismillahirrahmanirrahim. Jadi niki fadilahnya luar biasa. Allah jadikan bismillah sebagai sifat tombo mingkul lidak dari segala penyakit. Tapi ya jangan kemudian kabeh gak usah suntik bismillah tok lah, ngoten mboten. Tetap ada ikhtiarnya, tetapi secara spiritual bismillah itu oleh Kanjeng Nabi diinformasikan kepada kita syifaul likulli da, menjadi tombo dari segala jenis penyakit. Nah gitu. Bismillahnya disampaikan itu. Kayak tadi ngajinya Pak Barman itu lek luwe kon maca Yasin. Ya artinya bukan kok kemudian terus meneng terus moro-moro warga mboten, ada ikhtiar gitu. Tapi fadilahnya seperti itu. Fadilahnya seperti itu. Al-babur rabi utawi bab kang nomor 4 iku fi fadilatis sholati ing dalam fadilah sholawat ala nabi yang atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, majtama'a ora kumpul sapa kaumun kaum fi majlisin ing dalem panggonan majelis siji, walam yusalli lan ora maca sholawat alaya ing atase ingsun fihi ing dalem majlis, illa tafarraqu kejaba yen to bubaran sapa kaum.
ka kaumin kaya kaum tafarraqu kang pisah-pisah sapa kaum an mayitin saking wong mati walam yaghsilu lan ora wisuh sapa kaum walam yaghsilu lan ora adus sapa kaum. Kalau ada satu majelis terus di situ kita bubar gitu saja tanpa ada bacaan sholawat kepada Rasulullah, diibaratkan dewe niku ngurus jenazah, ngurusi mayit, kemudian bare gak adus. Artinya apa? Punya potensi mendapatkan napa? Kotor, reget, wong ngurusi nggih, ngurusi. Nah, niku mayit zaman biyen, nah zaman saat ini kan musim corona, itu kan gak boleh sembarang yang ngurusi itu. Harus memakai napa? APD, alat pelindung diri. Nah, dulu kan enggak, sekarang ada corona itu jadi yang ngurus ya tertentu. Itu pun harus steril betul ya. Maka majelis yang tidak dibacakan sholawat kayak seperti itu, baru ngurusi jenazah mulai macam-macam sampai ngubur dan seterusnya, terus gak adus, berlepotan. Artinya satu majelis tanpa sholawat punya potensi bernilai kotor karena tidak dibersihkan lewat sholawat. Nah gitu. Niku fadilahnya. Al-babul khamisu taibab kang nomor 5 iku fi fadilatil iman ing dalam fadilah iman. Qala dawu sapa al-qutbur rubani Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Dawu sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa na'taqidu lan nekotake sapa ingsun. Nekotake niku napa? Meyakini. Meyakini sapa ingsun annaman sak temene wong adkhalahu kang manjingake ing man sapa Allah Gusti Allah taala annara ing neraka bikabiratihi sebab gumedene man ma'al imani sertane onone iman fa innahu mongko sak temene man iku layah khludu ora langgeng sapa man fiha ing dalem nar bal yukhrijuhu balik bakal ngetokake sapa Allah ing man minha sangking nar. Nyapa li anan naro krana sak temene neraka fi hakihi ing dalam hakiman neraka baginya iku kasih jeni kaya penjara fit dunya ing dalam donya yastaufia kang nuhoni sapa man. Nuhoni niku nglakoni ya menetapi minhu sangking si jeni biqadri jari matihi kelawan kira-kira dosane man summa yukhrijuhu nuli ngetokake sapa Allah ing man bi rahmatillahi kelan rahmati Allah wala yakhlutulan ora langgeng sapa man fiha ing dalem nar wala talfahulan ora ngobong wajahu ing wajahe man apa annaru geni wala tahrukulan ora ngobong apa nar a'dha as-sujudi ing panggonan sujud minhu sangking man nyapa li anna zalika krana sak temene mengkono-mengkono ya anna zalika krana sak temene mengkono-mengkono a'dha sujud iku muharramun den haramake ala nari ing atase neraka wala yang qati'ulan ora pegot apa tama'uhu pengarep-arepe man minallahi saking Gusti Allah fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah madama selagi ana sapa man iku finnari ing dalem neraka hatta yakhruju sehingga metu sapa man minha saking nar fayadkhulu mongko mlebu sapa man al jannata ing swarga wa yu'talan den paringi sapa man ad-darajati ing pira-pira derajat ala qadri taatihi ing atase kira-kira ketaatane man allati kanat kang ana apa taat lahu keduwene man fid dunya ing dalem donya fid dunya ing dalem donya. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kapan-kapan kula panjenengan sami tasih tumancep imane, iman itu akan menjadi jaminan kita mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Meskipun tentu ada prosesnya. Hingga disebutkan andaikan kula panjenengan sami atau secara umum orang-orang yang beriman niku
duwe dosa terus dilebokne teng neraka. Tapi kalau imannya masih ada, itu punya harapan satu saat akan dibebaskan, dikeluarkan oleh Allah dari neraka menuju surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sedemikian luar biasanya iman itu, karena itulah kemudian tugas kita njogo amrih iman itu tetap mancep wonten manah kita di dalam hati kita semuanya, sampai kita sowan kepada Allah dengan husnul khotimah. Di gambarannya nggih dilebokne dhisik teng neraka sesuai dengan biqadri jarimatihi, sesuai dengan kadar dosa kita. Sing dosane saiki ya dilub-lub wis liwat tok gitu ya. Sing gak didosa nggih bablas liwat. Sing rada akeh ya rada suwi. Sing dosane ngetel ngumbahe ya suwi. Mila diibaratkan dosa itu kayak noda. Kalau kita punya baju nggak pernah dicuci blas gitu ya, sampai rodok nieng-nieng itu, baju putih kayak gini sampai rodok nieng. Kalau pengen putih kembali prosesnya panjang, sulit, berliku, berat. Diucek ra kenek, dibaiklin ra kenek, digosok ra kenek, wis pokoke diucek sampai kenek, sampai balik putih malih. Niku gara-gara dosane gak ditaubati sehingga numpuk-numpuk birtika bil maasi, somben pensuciannya sulit. Nah gitu. Nah, lek misale dhewe kadang dosa, terus kadang tobat, dosa maneh, tobat maneh. Ya itulah kita. Ya piye mlaku moro-moro roh napa wong goncengan nggih. Diwasi dosa, gak diwasi ya apa gitu ya. Akhirnya kepeksa ngwasi, ra ketang sithik tutupi tangannya kalau dibenggang drijine tapi ya gitu ya. Gitu. Itu ya sekelas-kelas kita begitu itu. Nggih. Lah engko lek wudu, ini fadilah wudu itu kan menghilangkan dosa kecil, shaghair itu. Disempurnakan wudunya hilang dosanya. Salat hilang dosane. Metu meneh ketemu maneh. Dosa meneh gitu ya. Paling tidak harapan kita seumpama kok sedo jek duwe dosa model-model ngoten niku, cara mensucikannya lebih mudah. Kenapa? Ning donya wis biasa diistighfari, biasa diumbah. Kayak kaca itu loh ya. Punya rumah deket jalan raya yang ada pembangunan jalan. Itu debu berterbangan. Pagi dibersihkan gitu ya. Nanti siang dikit ada mobil proyek 1, 2 lalu lalang itu. Sore debunya penuh lagi. Bersihkan lagi. Besok ketemu gitu lagi, bersihkan lagi. Ya memang begitu. Ditaubati dosa meneh, taubati dosa meneh. Tapi harapannya taubatnya terus menaikkan kualitasnya. Cara mbiyen dosane 100, ya berkurang dadi 90, dadi 80, semakin sedikit. Gitu. Beda kalau punya rumah blas gak tau diresiki. Yang punya putus asa lah bene, sesuk reget meneh. Iya reget meneh, tapi saat membersihkannya nanti itu akan sulit. Kenapa? Tumpukannya sudah semakin tebal, nancepnya kuat. Beda kalau pagi sore dibersihkan, meskipun tetap kotor tapi tidak seberapa. Nah, itu contoh gambaran kula panjenengan sami. Iman itu menjadi jaminan kita seumben muga-muga oleh rahmate Gusti Allah. Maka disebutkan tengeriku yukhrijuhu minan nari wa yudkhiluhu fil jannati bi rahmatillah. Ditokke kon neraka, dilebokke teng swarga itu semata-mata karena rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau Mu'tazilah kan enggak. Mu'tazilah itu punya prinsip kalau orang punya amal baik Allah wajib memasukkan ke surga. Ada kata wajibnya itu. Itu Mu'tazilah. Harus gitu ya. Kalau ahlu sunnah enggak. Masuknya kita ke surganya Allah semata-mata bi rahmatillah. Dengan rahmati Gusti Allah. Lah piye logikanya? Nah, kita beramal baik, berbuat baik semuanya modalnya dari Allah. Lho nggih ta nggih? Kita misalnya salat puwateng. Nyapa kok salat padang sehat? Sing kaya sehat Gusti Allah. Enak wong sedekah gak umum, plok gitu ya. Baik itu. Tapi ingat bahwa itu modalnya juga dari Gusti Allah. Maka kita tidak bisa mengandalkan amal kita secara independen. Kenapa? Terkait dengan anugerah-anugerah Allah kepada kita. Hingga prinsip ahlu sunnah, masuknya kita ke dalam surga itu semata-mata birahmatillah, dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala.
Al-babus sadis fi fadilatil wudu. Ruwiya dan riwayataken an Nafi' saking sahabat Nafi' radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu saat temene Kanjeng Nabi qala dawuh Kanjeng Nabi ma min abdin ora ana utawi saking kawula tawaddoa kang wudu sapa abdin fa ahsana nulim bagusi sapa abdin al wudu'a ing wudu ala tartibihi ing atase urut-urutane wudu illa a'tahu kejaba paring ing abdin sapa Allah Gusti Allah bikulli kitratin kelawan saben-saben tetes tak turu kang netes apa kitrah min wudu'i saking wudune abdin paring asra hasanatin ing 10 kebagusan wa tastaghfiru wa tustaghfaru wa tastaghfiru lan nyuwunake ngapura lahu maring abdin apa tilkal ardu mengkono bumi allati tawaddoa kang wudu sapa abdin alaiha ing atase ard ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat. Iki fadilah wudu. Lek enten kawula kados kula panjenengan sami wudunya sempurna sesuai dengan urutan yang dijelaskan dalam bidang fikih, maka Allah akan menjadikan setiap tetes wudu kita itu 10 kebaikan. Nggih, 10 kebaikan. Maka dulu saya pernah derek ngaos niku enten kiai sanjang. Lek nek wong wudu itu sebaiknya sisa air wudunya itu tidak dielapi gitu ya. Kecuali kalau kepepet celak nyapo gitu ya. Kenapa? Tetesnya air wudu yang jatuh itu ternilai 1 tetesan 10 kebaikan. Terus bumi yang kena tetesan tadi itu tastaghfirullahu tilkal ardu ila yaumil qiyamah. Bumi yang kena tetes air wudu kita tadi itu senantiasa memintakan ampun kepada Allah untuk kita sampai nanti datangnya hari kiamat. Nah gitu. Nah tentu ada pesan-pesan tersimpannya adalah lek wudu jane sebaiknya tidak hanya ketika menjelang sholat fardu. Maka ada istilah dawamul wudu, ngelanggengake wudu itu apa bahasanya itu? Mulazamah bil wudu, terus menerus wudu, batal wudu malih gitu ya. Itu salah satu sir dari para aulia dan para ulama mendapatkan karomah yang luar biasa. Nopo? Dawamul wudu. Batal wudu malih gitu ya. Mungkin nggih niki kira ditelusuri, ketika beliau wudu 1 tetesnya saja itu bernilai 10 kebaikan. Bumi yang kena tetes tadi memintakan ampun kepada Allah sampai nanti hari kiamat. Catatannya wudunya sempurna, wudunya itu pas benar sesuai dengan kaidah fikih gitu. Itu wudu niku. Jadi napa nggih diusahakan meskipun ora iso setiap saat nggih umpama kok pas anu ya, paling tidak pada momen-momen yang penting. Arep ngaji, arep mutolaah. Loh ngaji itu kok kan gak kudu suci. Nggih, tidak ada yang mewajibkan. Tapi alangkah baiknya dalam kondisi bersih. Arep sekolah formal misalnya gitu ya. Itu kan tidak ada yang mewajibkan kudu wudu. Wong itu bukan bagian amal fardu seperti sholat. Iya, tetapi andaikan dilakukan itu sangat luar biasa. Kenapa? Selama aktivitas itu dalam kondisi suci ya gitu. Itu fadilahnya seperti itu. Al-babus sabi utai bab kang nomor 7 ku fi fadilatis siwak ing dalam fadilah siwak. An Abi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah saking Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Annahu saat temene Kanjeng Nabi kala dawuh Kanjeng Nabi laula an asyqa ala ummati laula an asyqa lamun ora yento ngebot-ngebotake sapa ingsun ala ummati yang atase umat ingsun la amartuhum yakti perintah sapa ingsun ing ummati bisiwaki kelawan siwakan ma'akulli wudu'in sertane saben-saben wudu akhrajahu ing hadis sapa Malik wa Ahmad wan Nasa'i
Di hadis niki hadis pengandaian. Andaikan itu tidak memberatkan umatku, kata Rasul, aku perintahkan mereka wudu niku dibarengi dengan siwak. Nah, gitu ya. Di dalam kitab nopo wingi nika Fathul Qorib misalnya itu disunahkan tidak hanya ketika sholat, tetapi juga ketika bau mulut kita mengalami perubahan taghayyur. Misalnya apa? Dari makan sesuatu yang berbau tajam gitu ya. Tapi kalau kopi mungkin enggak lah ya. Ini kan kopi apa enggak tajam coba ini? Enggak tajam ini. Kalau malam ngajinya kan enak, itu ada pisang kopi gitu ya. Kalau siang kan tidak bisa. Ini apa namanya? Iklan dari produsennya ini. Ini yang khususnya ini kan itu. Iklan berbayar ini. Tapi ini teman untuk buka dan sahur luar biasa ini ya. Nah, gitu. Cuman kalau yang jomblo ya kasihan, gak ada yang bikinin itu ya. Makanya masih berlaku lagu. Siapa yang belum nikah sahurnya sendirian, nah gitu. Maka jomblo itu potensi kena corona kecil karena kemana-mana sendiri dan berjarak dengan orang lain karena takut dibully, ya gitu ya. Gitu. Itu potensinya kecil kena corona itu. Al-babus samin utawa bab kang nomor 8 iku fi fadilatil adzan, ing dalam jelasake fadilah adzan. An Jabir saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah saat temene Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam kala dawuh Kanjeng Nabi li Bilalin maring sahabat Bilal, idza adzanta nalika adzan sira fatarasal mongko banterno sira, wa idza qamta nalika qomat sira fahraz mongko alon-alono sira, waj'alan dadekno baina adzanika ing dalam adzan sira wa iqamatika lan qomat sira qadrama ing kira-kirane barang yafruhu kang rampung sapa al akilu wong kang mangan min aklihi sangking mangane akil. Rawahu ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa dha'afahu lan dha'ifake sapa Tirmidzi ing hadis. Jadi niku jelaskan jarak antara adzan dan iqamat kira-kira kalau orang makan itu selesai makan 5 sampai 7 menit lah, 10 menit gitu ya. Kecuali kalau kondisi tertentu misalnya buka puasa kita sepakat cepat gitu ya. Artinya itu tidak kemudian menjadi hukum wajib, tidak ya, anjuran. Itu pun oleh Imam Tirmidzi hadisnya dinilai dhaif gitu ya. Wa an Anas bin Malik qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yuradu raden tola apa doa donga bainal adzani antarane adzan wal iqamat lan iqamat. Rawahu ing hadis sapa An-Nasai Imam Nasai. Doa yang dilantunkan di waktu antara adzan dan iqamat itu tidak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Masuk kategori waktu mustajabah. Ngoten nggih. Mila kula sering sanjang teng rencang-rencang santri itu, kalau misalnya kita bisa memanfaatkan waktu antara adzan dan iqamat untuk belajar, itu luar biasa. Logikanya begini, jadi kita misalnya kok jamaah gitu ya, saat derenge adzan itu sudah datang ke masjid bawa buku mutolaah untuk siap-siap. Adzan selesai, salat sunah secukupnya, terus karo ngenteni iqamat jarak 5 sampai 10 menit itu dibaca kitabnya, dibaca bukunya, dibaca nopon ini nadhamanya dan macam-macam. Itu luar biasa, waktu mustajabah itu. Waktu mustajabah itu apa? Waktu yang oleh Allah, oleh Kanjeng Nabi disediakan kepada kita untuk melakukan hal-hal yang baik dan itu punya nilai plus. Nah, gitu. Kalau dipakai donga, ya mustajab, terkabul gitu ya. Salah satunya itu ma bainal adzan wal iqamah. Maka dulu ini ketika orang bertanya kok zaman biyen enten pujian nggih. Di samping secara ini adalah ajakan untuk mereka yang masih belum jamaah dijak gitu ya. Kalimatnya ya ajakan. Kemudian di antaranya ada yang istighfar, ada sholawat. Sebenarnya itu juga memanfaatkan waktu ma bainal adzan wal iqamah mustajabah tadi itu. Kiai-kiai kita dulu itu tidak seneng ngumbar dalil, tidak, tapi langsung action. Ya Kang iki Kang diwaca astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholiha
Niku kan donga kabeh to nggih. Istighfar, njaluk ditambahi ilmu, ditambahi amal sae, ditulungi nglakoni amal baik. Itu kan doa semuanya. Dilantunkan kapan? Ma bainal adzan wal iqamah. Tanpa dalil sudah diajarkan actionnya. Hingga secara tidak kerasa wong sing puja niku sedang memanfaatkan waktu mustajabah untuk meminta kepada Allah dalam bentuk kalimat-kalimat pujian. Nah gitu. Soalnya kan pujian nek dalile. Loh, bukan gak ada dalilnya. Mungkin beliau yang gak ngerti dalilnya gitu loh ya. Jadi jangan dikatakan gak enak itu kemudian gak enak. Bisa jadi gak tahu. Misalnya kalau ngongkon toha, tuku kitab ning ngede. Mboten enten, Pak. Oh, bukan gak ada, mungkin belum ketemu. Nah gitu ya. Golek kitab ning Jepara, golek ning Direnek. Wis balik ning mboten enten Pak teng Jepara. Padahal enten sing toko lain itu masih ada gitu ya. Sama orang bilang gak ada dalilnya itu. Bukan gak ada, urung roh gitu ya. Ada cerita, Buya Hamka itu dulu kan anti kunut itu ya. Tapi dia mengatakan setelah membaca sekitar 100 kitab baru kemudian gelem kunut. Kenapa? Ternyata referensi tentang kunut banyak. Yang bilang gak ada dalilnya, urung ketemu dalile wis ngomong gak enek. Gitu loh ya. Itu repotnya itu. Pujian gak enek dalile lho, ma bainal adzan wal iqamah mustajabah. Isine nggih selawat, istighfar, ndedonga, memanfaatkan waktu mustajabah. Syukur bagi wong-wong sing krungu gelem teko jamaah gitu. Ning sayange prosentasenya kecil nggih. Di pujian suwi ra teko-teko wis. Sampai sing pujian sengkleh ra teko-teko gitu ya. Sampai nggih. Ya sudahlah itu sisi lain gitu, sisi lain. Tapi amaliyah itu ada dalilnya dan itu mustajabah. Lho sapa ngerti sing istiqomah pujian itu tanpa terasa itu kan ikhlas banget ora rumangsa ndonga gitu ya. Nyapa pujian gitu ya. Ora ngerti lek isine donga dan waktunya mustajabah. Terus oleh barokah dari itu tibake tidak jarang loh ning pondok penggene adzan komat sak pujiane kuwi balik dadi wong gedhe. Karena barokahe adzan komat sak waktu mustajabahnya. Gitu. Niku mustajabahnya di situ, nggih. Ora krasa. Ya mulai sesuk rebutan lah ra apa-apa gitu ya. Gitu. Rebutan gitu ya. Nek perlu gantian sak school astagfirullah sampai di khamsatun ganti sapa neh gitu ya. Gitu. Ben rata. Syukur bagi lek jamaah itu menjelang jamaah itu sudah penuh masjidnya terus pujian bareng-bareng. Itu sangat indah sekali. Lantunan suara santri ketika menjelang jamaah itu luar biasa. Kabeh ndedonga memanfaatkan waktu mustajabah maya bainal adzan wal iqamah itu ya. Itu jarang yang ungkap. Dikira enggak ada dalilnya padahal enten gitu ya, enten. Niku, wong biyen enggak perlu dalil-dalilan secara napa? Kalau bahasa kita sekarang ya normatif lah gitu ya. Iki dalile kan ndak, tapi langsung iki diamalke Kang, diwaca. Loh, napa dalil yai? Oh, engko sok ngerti dhewe. Nah gitu ya. Ternyata betul ada bahwa waktu antara adzan dan iqamat itu waktu mustajabah gitu, mustajabah. Nggih, sing suaranya api-api niku punya kesempatan itu. Kalau kayak saya ini kan enggak punya kesempatan, punya keberaniannya enggak ada gitu ya. Gitu ya. Suarane lek misalnya adzan kok kuatir malah do turu ngomong. Terus ke turune. Kan ada yang memang dikasih anugerah suara bagus gitu dimanfaatkan gitu ya. Nah gitu. Kula mondok 6 tahun ya ora tau adzan blas ben ning berasan. Lah piye nyekel mik ya ora oleh gitu ya. Timbang buyar ra jamaah gitu ya. Nah gitu. Kan ada itu. Jadi memang potensi itu dimanfaatkan. Kalau saya kan potensinya yang lain gitu ya. Kalau suruh adzan wis ya lek renek liyane ora apa-apa. Wapi dhewe, ora enek liyane masalah itu ya. Gitu. Gitu. Al-babu tasi fi fadilati sholatil jamaah. An Abi Hurairah qala ata teko an nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa rajulun wong lanang makang buta bar adzan bahas jamaahnya ini. Faqala nulitakon sapa rajul ya Rasulullah he Gusti Kanjeng Nabi laisa ora ana iku li kedue ingsun sapa qaidun wong kang nuntun
yakuduni kang nuntun sapa qaid ing ingsun ilal masjid maring masjid. Gusti kula niku buta. Terus kula lek jamaah niku gak enek sing nuntun. Farakhasa mongko paring kemurahan, paring dispensasi. Sapa Kanjeng Nabi lahu maring rajul. Ya wis gak jamaah gak apa-apa, paribasan ngoten. Ning falam mawala sumangsane mengu sapa rajul. Jadi ketika dia berpaling mau pulang setelah dikasih informasi itu, da'ahu mongko ngundang nyeluk sapa Kanjeng Nabi ing rajul. Faqala nulitakon sapa Kanjeng Nabi. Takone ngeten. Hal tasma'un nida kang. Hal tasma'un ta krungu sira annida ing adzan. Bis sholati kelawan salat. Qala rajul, na'am nggih. Qala Kanjeng Nabi fa'ajibhu mongko nekanono sira ing adzan. Rawahu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Ini gambaran niki. Ada laki-laki datang kepada Kanjeng Nabi, sowan Kanjeng Nabi, kula niku orang buta. Itu di dalam hadis Bulughul Maram itu ada kalimat lainnya itu yang rumahnya agak jauh gitu ya. Terus nggak ada yang nuntun saya. Bolehkah saya tidak ke masjid, tidak jamaah? Awalnya Nabi membolehkan, ya wis rapopo gitu ya. Nah, dia kemudian pulang membalikkan badan, ajeng balik kanan wangsul ngoten. Dereng tebih diceluk malih, Kang. Tangkel Kanjeng Nabi, sampean adzan krungu apa ora? Ngono. Nggih, mireng Kanjeng Nabi. Wong sing masalahne ku mripat kula, senes kuping kula gitu ya. Mireng Kanjeng Nabi. Fa'ajibhu. Oleh sampean krungu ya teko gitu ya. Maknane jamaah senajan buta, senajan gak ana sing nuntun. Sampai segitu. Lek mboten klientu nih Ibnu Umi Maktum nami sahabat itu ya. Ibnu Umi Maktum. Jadi itu gambaran bahwa orang yang dalam kondisi seperti itu saja sepanjang krungu adzan niku kon nekani. Saking pentingnya sholat jamaah. Dalam mazhab Syafi'i memang tidak wajib jamaah itu, tidak wajib, sunnah muakkad gitu ya. Tapi di dalam mazhab yang lain itu ada yang mewajibkan. Tapi wajib dalam arti ya tidak wajib seperti fardu. Karena wajib dan fardu itu kalau dalam Hanafiyah beda istilah, beda makna. Niku sampai semonten. Amila kalau dibandingkan dengan kula panjenengan sami yang alhamdulillah moto ya sehat, omah ya cedek gitu ya. Adzan ya krungu, berarti nilai fa'ajibhunya, kewajibannya semakin dewe ya gitu. Itu maknanya seperti itu. Jadi itu jamaahnya saking pentingnya sampai orang yang dalam kondisi seperti itu sudah diwajibkan oleh Kanjeng Nabi. Campur lagi. Oh, deneh. Al-babu al-ashir ya pas 10. Iku fi fadilatil Jum'at yang dalam fadilah Jumat. An Ibni Abbas saking sahabat Ibnu Abbas, annahu sa'atam Ibnu Abbas qala dawa sapa Ibnu Abbas. Qala dawa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaghfiru ngapura mengampuni sapa Allah Gusti Allah Lailatul Jumat yang dalam wengine Jumat li ahli islami ketuene ahli Islam ajma'ina hale sekabehane. Pas malam Jumat semua umat Islam diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala gitu ya. Maka kalau ada bertanya apa toh? Baikannya di situ. Jadi ya oleh malam Minggu ya oleh, malam Selasa ya oleh gitu ya. Tapi dipilih gitu ya, dipilih. Milih kan boleh sepanjang tidak ada aturan yang melarangnya. Milih kan oleh toh. Nyapa sampean kok seneng kambi kuwi? Iya karena pas iki. Pas apa nih? Pas regane gitu ya. Ora pas ukurane, pas regane gitu. Lek pas ukurane kan akeh, pas regane kan delok kantonge dhewe-dhewe kan gitu ya. Wa an Salman radhiyallahu anhu qala dawuh li maring ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atadri ana ta ngerti sira lima krana apa sumia. Sumiaten arani apa yaumal jum'ati ing dina Jumat. Kultu jawab sapa ingsun lamboten. Salman ditangkelti Kanjeng Nabi, Salman sampean ngerti enggak nyapa Jumat kok diarani Jumat? Mboten Kanjeng Nabi.
Kala dawuh Kanjeng Nabi li anna fihi krana iku ing dalem Jumat jumi'at den kumpulake sapa abuka bapak sira Adam. Kala dawuh sapa ba'duhum setengah ulama. Huwa utawi yaumiku istima'u qalabi Adam kumpule awake Adam waruhihi lan ruwe Adam ba'daan kana ing dalem sawise yen to ana sapa Adam iku mulqa den cemplungake arba'ina ing dalem mangsa 40 apane sanatan taune. Wa qala dawu sapa kharuna wong liya ulama lintune maksude lijtimai adama krana kumpule Adam wa Hawa lan suwe. Wakila den ngendikaaken nama sumia angin pestine den jenengi apa yaum bidzalika kelawan mengkono-mengkono Jumat lijtimai ahli biladi krana kumpule ahli bilad warosati kiran rosatik. Bilad itu ya desa-desa yang udah rame nggih. Rosatik itu kalau bahasa kita umbul, wilayah-wilayah yang sepi ngeblok ngoten nggih rosatik. Fihi ing dalem yaum wakilatin ngendikaaken li annahu krana sak temne yaum iku takumu jumeneng fihi ing dalem yaum apa al kiamatu dina kiamat. Wa huwa utawi yaum iku yaumul jam'i dinane kumpul. Qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala yauma yajma'ukum li yaumil jam'i. Dzakara nutur zalika ing mengkono-mengkono keterangan sapa Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi jawabannya panjang itu, beberapa kalimat yang dimunculkan sebagai jawaban tadi. Yang pokok ketika Kanjeng Nabi dawuh tanglet teng Salman itu disebutkan bahwa yaumul jum'ati kultu qala li anna fihi jumi'abu ka Adam. Karena di hari Jumat itu bapakmu atau bapak kita semuanya Adam alaihissalam dikumpulkan. Kumpulnya kumpul apa? Tadi pertama, kumpul antara roh dengan jasadnya. Setelah sebelumnya 40 tahun dalam proses gitu ya. Yang kedua, kumpul dengan Hawa setelah berpisah cukup lama. Jadi konon ketika turun dari surga itu, beliau berdua dipisahkan dalam rentang jarak yang jauh di tempat yang berjauhan tanpa alat komunikasi seperti sekarang. Susah, kalau sekarang kan gampang, di-search lewat Facebook, cari namanya kan bisa ketemu gitu ya. Nah, dulu nggak ada komunikasi, nggak ada. Pokoknya digolek nek kancane takok sapa ya roh gitu ya. Cari gitu ya. Kalau kita gambarkan perjalanannya panjang sekali itu. Banyak versi. Ada yang bilang jatuh di India, tapi yang disepakati pertemuannya ada di Jabal Rahmah itu ya. Jabal Rahmah itu makanya disebut dengan Jabal Rahmah itu bukit kasih sayang. Karena simbolisasi pertemuan antara Adam dan Hawa gitu ya. Kemarin saya ke sana kemarin, saya kan nggak ikut sih ya. Saya ke sana kemarin Jabal Rahmah itu. Itu orang iktibar ibarat ke sana tabarukan ke sana gitu ya. Itu simbolisasi pertemuan antara Adam dan Hawa. Konon jatuh pada hari Jumat. Nah, itu makanya disebut dengan Jumat. Kemudian disebutkan pula bahwa disebut Jumat karena itu merupakan hari pertemuan antara warga masyarakat lah gitu ya. Ada ahlul bilad, ada al-rosatik. Nah, itu versi-versi yang kemudian menjelaskan tentang makna Jumat itu sendiri. Pada pokoknya kemudian kalau kita lihat hari Jumat dengan keterangan-keterangan tadi punya nilai keistimewaan dibanding hari-hari yang lain. Maka kalau kita diajarkan para kiai kita, ulama kita, lek Jumat itu ada yasinan dan macam-macam. Mungkin salah satu pertimbangannya adalah di Jumat itu ada nilai-nilai kebaikan yang tidak disebutkan, tidak dimiliki hari-hari yang lain. Nah gitu. Ada nilai manfaatnya, ada nilai keunggulannya. Hadirin jamaah rahimakumullah, demikian kajian kita malam ini. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.